Yeah, welcome back to the YouTube channel. Man. Kamaz, hakuna tieni tulowe ku South Korea kwanso ku North Korea. Dala uja, dala zimatoi. Dala mene yama so muyamba. Like alindi zinthu amafuna ndeu koma palibe amene amuyamba. Dala mene King Kim Jong Un. Right? So, kwa jika jana choyambirira zatere after nkhondo yavuta kwambiri ku Israel komanso ku maiko aku Gulf aja America zinthu zavuta zida zawo zikutha especially zowakhira Irani madrone ndambiri mpweche and zimene ikupanga Iran ndizoti kuti pamene kumapanga attack kuma region kucha kuma Gulf kucha maiko ngati UAE, Saudi, Kuwait, Bahrain chimene amapanga akumapulitsa marada ndi zinthu zimene zimakhala maikomo akadziyika chonchi ndi zimayenda limodzi ndi ma defense systems, right? Zimayenda limodzi zimafana mabomba koma bombalo lingadziwa bwanji kuti bomba ilo ndikalipolitse pamakhala system imene amachita kuti radar imodzi ndi 1 billion ndalama zochuluka kwambiri, right? So chimene chimachitika chino kuti chikangofoila chirada ndi kuti izizi zima missiles ndi zopanda ntchito kungofoila chiradacho zopanda ntchito. You understand? So pali zosiyana pali zamayina osiyana koma pali china changa chicho kuti third zimene chili ku Saudi, very powerful komanso expensive. Chimenechi ma Americans anakachisiya ku South Korea. Yes, ku South Korea, neighbor wa North Korea, neighbor. Anakisiya meneko ma America basa tena yeah, ndikumatenga ndalama kuti iwo akurani akuwateteza right kuchoka ku North Korea yawo ya Americans suranga ngochisiya mecho bakhaji kuchaje mewacho nkhondo yavuta and okay anakisiya mu 2017 paina ankakachisiya even santhu ankamachaso bwanji kodi mbwese ziba ni nkhondo mukambisa nkhondo ife tipangola kuti bla bla zambiri mbiri dziko nati hayi ndi safe iyi ndi safety yathu dziwana kuti chimene chacho sokuti chikakhala mu dziko ndo chimateteza pena pali pose ayi chimakhala mabomba 6 okha mina and sichingateteza mbali ina chimangoteteza kambali kamodzi chabwino anachika nyumba cha 2017 chinakhala nkhondo pamene yavuta apa achikumbukiratu akachitenga chinthu chicha akachitenga ndithu chithadicho achitenga achibweretsa kuyani ku West Asia akuti ali nkhondo yavuta chifukwa chani chifukwa ndi ma satellite apanga confirm atsimikiza kuti zima defense systems zima third zima Iron Dome zima chani zonse zili injured, like exhausted. It's either bomba linagwera kapena zikuonongeka, right? Then amazipanga repair then choncho kumaso zikamanga kutrosa to sama bomba zimakhaza kuti zimakhaza so zimaroba kwambiri. So I don't know zili nkhondo yavuta lito plus iwa akulimba neti ma drone tochipa kwambiri tima drone bomba limodzi limaruka mba chali limakhala ndalama zodula kwambiri ndakambakale 4 million bomba limodzi kungoruka mja pa kuti likagwetseka drone kamodzi ka $20,000 chabwino. So komano nkhani ikulu sivene iyi okay apa chi defense ajosa chimechi chimwa wakha chanchane komanso at the same time
ukuku kuli drill, ukuku kuli ma training ali pakati pa America ndi South Korea ati kungopanga ma training basi yawo chene muzoza zachikhalidwe zimene mukachikhalidwe ka anthu kama iko amene ali ngati ife 5 sili mapanga ndi Zambia ndi Zimbabwe sili mapanga ko zimenezo tizikarani mizikombera ndi zimalabala so iwaja akupanga zimenezi ku South Korea koma even sister wa Kim Jong ujayo anamuteteza uja ndi veni nkhani ya veni nakamba nkhani ya veni pano tanake kuti ankafuna kumupha chiwemba ya Donald Trump atapita mene kujako nchana kakashi ndarampasa veni opaka zinthu ndiye anango yosa veni ja kutenga veni inangopasa Kim Jong brother wake chitetezo nkhani mene amene simunayipanga kuti ilipo. So anyway zinapeza kuona kuti iye uja nayankhula kuti mukupanga basi nchibwana kwambiri mwe nkutiyesa simungapanga ma training aza nkhondo mene kokwe ferule kuno yayi that's good. Sister wa Kim Jong amene plus pambe kuti chachoka ichichi Kim Jong mpamene twakutenga dzimabomba ali kumapanga kumaisera lero mene ndika mwana kakaza ka 13 kacha akuyesera kuti kune kucha. So mantha abwera pakona kuti what if banje zakhaza kuti Kim Jong afuna ayisezida afuna angogwetseramo ziwiri zitatu ku South Korea sikhala nkhondo imeneyo and yeyo mamissiles amene akupanga launch apawo sikuti ndi just coincidence kuti zangochitika yayi no yeyo it's timing akupanga daya zimenezozo kwaonetsa kuti akuluakule ndilipo tukuno ine ndikungosawulesa matoyi yangawa ndi mwana wanga ali apayo ulikufampula kumeneko ndi nkhani imene ikuchitika ku North Korea komanso ku South Korea anthu ndithu ali ndi nkhawa. So a Trump akunena kuti zimathadi zimenezizi zida zimenezizi akuti zibweraso nkhondo ku Iran ikatha ati zibweraso zonyola zibweraso tibweretsaso sayiniso imodzi nena kuti ukuku sizili bwinonso ngakhale kuti pa social media zomakhanga kuti zinthu zonse zili mushe. So guys, thank you so much. Malawian Cameras, siku abwino.